Nou ja, de maach dy draait je aardich om ast oankomst riden en dan sjochst dat spul yn de brân stiet. Ja. Dat is in erfaring dy gunst net ien. Se sizze wolris: brân is it erchste, mar dat is it daadwerklik ek. Woansdei betiid bruts de brân út op de boppeste ferdjipping fan de garaazje. Der binne in soad auto's skansearre en de showroom is útbaarnd. De brânwacht hat der wol foar soargje kinnen dat it wurkplak rêden is. De situaasje is dat se op it momint mei man en macht bezich binne om de werkplaats mei geskien skjin te krijen. Sadat we dêr moandei wer los kinne mei it wurk. Dat de klanten wer komme kinne, dat we de auto's wer reparearje kinne, dat de monteurs wer oan it wurk kinne. Der binne gjin skealike stoffen frijkaam, sa docht bliken út mjittings dy't dien binne. Hoe grut de skea krekt is, is noch net wis. Ja, de eksakte getallen fan de skea dy kinne se no noch net jaan. Hè. Der binne eksperts dy moatte sjen fan wat binne de skea's oan de auto's. Eksperts moatte sjen wat de skea is oan de konstruksjes fan it gebou, fan de stielbalken dy't deryn sitte. En salang dat dat noch net bekend is, kinne wy ek noch net in echte raming jaan fan wat de totale skea wurde sil. Mar rint soks yn de miljoenen? Nou ja, dat binne wol bedragen wêr'tst yn rekkenje kinst. Hè. Dit giet foarby de tonnen yn ieder gefal.